Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl I mi. Gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Ei gwrol ryfelwyr gwlad garwyr tra mân. Dros ryddid collasant ei gwaed. Hen Gymru fynyddig, paradwys y bardd. Pob dyffryn, pob clogwyn i'n golwg sy'n hardd. Trwy deimlad gwrad garol mor swynol yw si. Ei nentydd afonydd I mi. Os treisiodd y gelyn fy ngwlad dan ei droed, mae hen iaith y Cymru mor fyw ac erioed. Ni lludwyd yr awen gan erchyll law braf. Na thelyn berseiniol fy ngwlad. Gwlad. Gwlad. Cleithiol wyd yn gwlad. Tra môr yn fyr i'r fyr hoff bai. O byddedd i'r heniaeth barhau.